Welcome to the leading site news. PGR VGR aputhak bosik ni phai ki thomar ni Karbianglong Autonomous Council lapen kachisong asongja po asongja pia tunpen uthot kachingwai ponthu Karbianglong along ang tan pen kiwang kichi ki bia khaya tum aron repen penang an Karbianglong along le along ki donang pathir bomlo laso pena jok Karbianglong along kichi ki bia khaya tum si pleng set ason si thek ponlong laso jok Karbianglong along hamphang asong lapen cherok togara tumpen chingrum si PGR VGR along lepen danglok aron repen kido tumana phan tharli et nangji pupen ajok kachisong setami ersat prong seta chisong pon bomlo lapen Assam government an parta Karbianglong Autonomous Council pen chingki jethan pon padolo monta non puta katharle le regajok puthot bostik ni phai ki thomar ni Karbianglong Autonomous Council lapen kachisong atumpen chingki chingwai padopon angtong ti kathar pen pherang ke thengnu kaningji pon ke pini peni krip ho ang bongjong si aron repen kido tumphan tharli le pulo tangte ersat pungset pen kachisong deng pon thunang kok poputa ningji pon di Pupen Nerson terang report the leading site news atumi si kachingwai ji council authority tumpen alu bangena palelo bofis tami atumi bangke atumi kali delo pini bangsi pini tarik ke thomar ni sila da bangke council secretary office long bangke bijar matela kachisong tuman bangke chingwai nang chingsai nang tumasila tuman mai pini hanglo lasi nil tum obi kimi tum bangke kanje de bangke ethewet lo batai ko ansi la PGR aputhak kachingwai chingwai depo lapen bangke isi karjukang tumai lalo longle phelang amen pen abatai kon si kachingwai po ko an amunin si apran si tame damnang po lasi non bangke nitu bangke tuteli pini bangke ining cerot kudlo je pini kachingwai atum sitame ladak bangke ini tuman kaduk kawe ladak obi kimi tuman bangke cesong rarab ijurpo tuman bangke ba Karbianglong arahan bangke isi bangke lam kemisi banang poje council asor tum sitame non hikiru yang bong si latumke PGR lapen VGR along la aron repen kedo tuman bangke tharlepo lapen tum kacesong abang pu an sitame Karbianglong doan arat sitame eme khini pen jongsi ke tharle asai jongsi theglong le pulotang te nitum bangke tithi burbur sitame nitum bangke kacesong han bangke nitum bangke ready lo tuteli labangso kacesong long jongsi konane kana hok thetando pulotang te labangke Karbianglong Autonomous Council lapen BJP government tum sila ke adai chen nai la an belo nali to kep election ki phan election apnang majikka boy pitan on the election si la sopta senior ni ke tingwai lo election be ki punani ni ke duma ning ke thike lalo la indeng hini jontula state government pen kachingba hud bangke la sud bangke longkre hini election pu bangke la bangke alam ke ahok lo tema sitame hula sud bangke kecheng bangke felang pialong girls school along lelong aron repen kedo tumhan bangke tharle pu la sud bangke isi notice sitame isulo sitame ningdu kalam bangke lalo la notice school pider apit sitame ani gangsam penan apor bangke la tumbangke council asor tumbangke nane afor sabe nane pene pupen bangke la padui det ason bang sin tumai theglong lo la bangsi nituma khian sitame la bangso government kachari tum abatai lo naki chingwai lin abatai lo isi na cicak bom lo lasi nitum bangke non bangke ethewet lo alam bangke je nali tum jongsi tharli ji pulotang te hitia iru yang bonal tum tharle no jongsi tharle the pulotang te la bangke nitum obi kimi pen chenglok riso ejang sarpu aklimang phar tum sitame la bangso kachesong long la bangke towar long sitame nang tu nang chonang kok pula bangke klaudak alam sila ke bangke la nangli tum media hoy nangli tum media thuri sinili la bangso government kachari tuman bangke la khan pachini lo athe ula so kachesong mai suluk sudak dovek po lasi konani kan hok thetan do pulotang telake BJP government la pen Karbianglong Autonomous Council atum si adai cien bek nang jila bangke lasi long doan ari so ejang puna Karbianglong Karbi akhean bangke la bangso kachesong long bangke na cerap dun lo lasi anutin sitame lasi kanghong lo je kumentu si eviction po abatai lo apor bangke nang kipi abatai lo apor bangke kichoen sitame la bangke papleng thekte de lo lasi government
ingniat pisame pini kecing lo lasi pini kecing vai bangke isi bangke lam karbiang long arahan sitame isi bangke ning ke pangsa malam bangke latum bangke ripon pensil ni kadu kabe ratu masa tanang po alamai lapan tuh claim po lapuson dam po eviction notice pi po eviction claim po non nikep po puke hala ke pini penang amlam che parai dulu tahala hai ka che parai lam the rar rat pen ching kithan mehla ke ning che parong me ning che pang sami pulang mela purun batai ke thom pipo ching bayalu non si non nikep pa phito eviction claim po taho eviction notice pi po taho o survey claim bom lo taho court hai elo taho hog lo temala so ka che sang isi ni chun bom dame council pen hala so ke claim ke dami pan mangke pini lada ka che chakla alam pen ke tum ning che parong rei pulawi lasi amut piwang etum ke pini cecak analam tang ando busami non pini alam tum eviction la dak claim pon pobunang pulu tami la sofang nang cak loke tak ke claim teklong li eviction notice pipon pobunang cak loke tar hala sobang di claim pon teklong le posti pini ku pima ka ceparai pon alam tibang ke hala sofan kili ardi entung den litum ardi ki pike sonwet lo ardi ki pike sonwet lam mangke ilitum bangke lan nikre pho apor moben ing tisa huning jelo nikre pho apor ang bong jong si karbiang long thang nat ta jong si ke claim ke nam theklong le pulotang de karbiang long ba ka che song bange cheng ponang kok komane phan kelang selet komane phan ining ke dok de komane sar asorkar phan kapin rem komane parti ban kapin rem ahli laso aka che song phanon bang nilit moi ipu che par puham laso ka che song joni men komane abi bunang lo komane apran damna lo komane aring sona lo komane phan ari apet mone phan keng apet komane phan pini ana thurne burun etum sel akai ding pi pina keng te kok keng tikisi donang potum sai komane pa hemi nang lo pane patang rei nang lo lasi laso phan mangke pini laso kache song mana pu insam jin padam toi hala bangke nitum ke mentuni da kroy kre alam jong kaning jela pukali lasi ituma hin bene pirthe pini pi ka cheprai pelo itum bangke imek hini pen hem ke tong emek hini pen hem kiru emek hini pen kupima laso kache parai kar biarat tuma ning hang teng jong ke claim pon emek hini pen theklong lo pulotang te laning sampo amut pila mage ni phai ni nikre pho aporang bongjong si ke claim ke nam theklong le pule ni lituma hin pen bangke ke claim ke nam pon bangge cheng pon fit po lapen la solong karbieng long arat angkang pi ke doana tumda penahan tumge mathang partia le phan kalili kalang lang meme hinu no kaning je kapin purtap kaning je tap tum do piklo lasi hala so kaning je tap kapin purtap kaning je tap tum jong se ala komane bang phula puson pulutang le badu bang punoi jong si claim thek the dam thek the ar jap thek the la kache song aklam long akeng pak dong ek e tum si kalili kalang lam kaning je hem do join lam thi se eng ho cha chimpuri kache song amut pibange tum ko pimala papling ponang lang kitun ponang lang non kela dak mang emethang khe man pengalam de rok emethang khe tum ka therak me melam nang le rok emethang khe tum ke pho kache tong nang lam nang le rok pasel dak bang ke ilum bang ke kache lem lapen kopini kapang kre komare tangka sikai si ini tang ho pirthe la hai lam itum kama thaiye portabe lapen kelaim portabe sarkar tum election do kok choklo election do kok korum kondak la bange bharat isuna nagarik itum indian citizen po hin bane konan ben ke itum ahidal dak legally arona ting do kok hala sopor ke agari do kok lo a driver we pun hala ke itum la so gari paning doi chot ke itum dam delu election por ke aporang lelu ladak ma penang ka prek narrative ka create tum da se hala amut pi ka prek lam lo ilit ma hin ben ke lan lo nikre pho porang bong pen pini chechak lo nikre phong pong ang bong jong se abe pulote nilitum han state government ta state of assam tum ta people ana tum che song dat punanang puya lama velo karbiang long termas council kachari siam ke hai ben chenglok dak council members tum do anda nang tum pia polo che song dat polam na puya thai velo amut pila mangke itum ko pima ka che song ke sarkar state government cabinet a decision ko pima ke deng hala solam theben ating che song po hala tung ating siar japo lapenan par ko pima alang tum na paklem tum ke aron ting che song amut pilam ke hala chalo prai ke deng mi ke la puton ke thangnat ta belo athe ke dam tangar ni pentame eviction nangi la ethebet loke matidi setame non asam kilik dot bet pen non sarkar ki mi non ingni etlo la ingni bet pen eviction a futha kopi si ke claim jima ke claim hala bang so abirta ke thangnat ta be ingthong bi ton mandet sarkar tu me thang ning ke hang pen bang ke mai ke hang ji ka ching bai je phan thangnat ta la ton keng kam chi ora bedet la si chesong rabra tum pen ching bai si la dak council long pinpura lo puthot pi thunang kok lo alang le teman pinpur thunang kok lo la so pgr alam abeng dolang kaching bai tang kache kroy tang alam do an ke claim kle kapa benglong la boson do olang pu bange pinpur nang kok lo sila so ka pinpur teng pen pini dak mai phalo mai ke pha bange mesen lo chingki lo lapen pini dak kache kroy long bang ke athe pi bang la helo non sarkar kimi ingni det pen pin kaching bai ke cheng silong bang ke nikrep ho an ing hong po nikrep ho an ing hong po hala ka chekroy tang lam an sarkar atum chepa pleng jima chepa pleng plema bangke lakela nikrep ho ang bongsi etuma hin pen ke langpo la pen jong la nikrep ho ang bong ta chepa pleng ple puno tang te sai jog je ka chesong ang deng ke lake deng ponang kokpo la pen
isi rara phan ka chuning rikang tung bang la hello la bang so ka che song long ile tu meme hinunu ka che jong bang ke la ke na hok ta lili lo tili ning klong chuning ri lo nili penang an a comments munita tum akamat ha nili theklong lo alang le tum ja semet per ka je bang la hello chun che ka che song le dun de lo pu penang na tum ka je tum do sitani li puang tung bang ke ki chun che po ka che song nang pu chun der lo pulotang ka che song ne ke nang se bedel lo la si claim clear det pachun che det purotang te ili tuma ka che song ke ansu si che pharang thunang ji po bang dundilo po bang ali la sila dak asap kama thaili tum che lar chat nang kok po ke cheng banda pulo ke di ili tum a sentiment ili tum a ning ke kang ning ki pung bang ke la ke sok puna meson kali det nang ji pini chok che penap ta ili tum che song ning penap chok che penap dinga che song ning ili tum ka che song la pu pon bombe korling le pulotang te la ke pleng te lo ante sarkar tum claim ke der pura tum doklit nang mante isialang ka char jolam do clip lo pulotang tela isi hini beta lage pleng telo lage la si corling nang ji la claim clip tik dam de tik bang ke tum ke la ka song bang ke pon bom nang po la si pini rara phanda isia birta ki metela hello anani pena bang ke state government la pen council ka charia sarkar tum isi ka patheda malam do ka patheda bang la hello PGR arlo bang ke hala da ke do tum Guwahati High Court long case pidam chok lo la so case bang non anta Guwahati High Court pen kang sai bang patang te deramat subjudice pusipulo subjudice purotang de kang sai tang te lang insai bom lang pulo la doko ga mat si non amat ki eviction claim no dak lo pu sita eviction ke claim me ha binong ke athia nutin le case pidam et kali wai phit sita me to hala alang tum kapat hedam bang ke case doko pulo sita me non bang ke disposed of pulotang te la bang so case ke Guwahati High Court pen ke pajut elo kapaju dam bang la hello Guwahati High Court lamra ipi bang la hello la petitioners matang te hala PGR lo ke do tum non ni thong kep ang bong revenue office along mate circle office along alang li tum la PGR lo ke do ke alang li tum methang along le back lo pu alu achet documents patta bang alang li tum dak circle office along representation pu pipulo alang li tum hada chepak lang am thek nang po la cepak lang dam thek the pulo tang tan par ke la ke council ari dengsi dolo la si pini dak nitung kaching vai hud bang e council atum nang thak bang la hello me sirkep budi me chiklo sirkep ne narkep pune la so ang bong selang litum bang ke hala PGR alo ke do ake che ko na mana atuma phan ke alang litum notice pulo tang te alang litum circle office along alang litum pata la pen kaprek alu bang cepak lang thek nang po ang bate na cepak lang nun pula so alu bang piat lo la si alu ke cepak lang thek thevek lo athema hada Guwahati High Court long ta na litum circle office long dam nun pu ke toy ke hala court long ka ching sai ese ga huta la PGR alo ke do ke che ke betum ke nitum apata do pu bang ke cepak lang thek der lo cepak lang thek so de hada Guwahati High Court ben si pudet poke jo la tum ke PGR alo le ke do gali pu pudet poke sita me pupe de lo ki pupe dara the bangke alang li tumari denga bangke thangna pa ke choklim alu ave derlo lasi non e prang pena bangke council tum la pen state government atum ke la ke PGR along le ke case do bom lang lasi ni tum tharli no daklo puke kapat thejia thai ke avelo la ke jut koklo non e prang jong si tharli le der pulotang te la ke council atum aning ke hang hi lo ke thek thelo pu bangse la ke tar dak hangyang pu la hello la pen nili non kapa juthulo athi pi pini kache kroy pon kela hello nikre pho ang bong bangke hala ke damtang council atum notice ki pitang dak pen thurnon peri chitilu non kasu harlung cheroy pon non pola so notice ki pitang do hala ki pitang adim ana bangke la nikre phong bongke eviction bangke claim back nang po pusi pinini to ma hen pen ka dak lam thechi pilo la pen hala notice ki pipelang adim an sita me non notice bangke pithuet nang po la pen nilitum ke jong adim pen anpar sita me konat nan ma kar biang long arlo ke kona mana ki cheke biatum la aron re pen long le philang ka chara dim ana bangke alang li tum non tang thek thuning identification bangke claim thunangi puta pini ilitum dake cheparai ponlo lasi amut pialam bangke la nikre phoang bong ku e ban ta tak wak ve kasu e hong da dak et cheterek re nijok e hong da mid me pulotang te la so ka che song la ke ame bang pakar thulap nang po pusi kar biang long ra do an panta ni tum hin pen ke chuning rilo